Үтүкүрүнүн күндү аражынын истечилер, күйөк экранынын көрөтчүлер, тетим чахан, эгинин бирге бола келлибит, минутачы Индиран, режиссердар Ольга Степанова, онна Мария Новгородова. Күндү истечилер бит, бүгүнгү күнгүт эхиэка тақсылақ болун, онна чеген туругу бағарабыт. Бигиннин бирге болун окурдук бүгүн бастыгы түхмөккө. Региональный сосудистый кинулетин туһунан Котугулуу илиңи федеральный университет неврология, онна психиатрия кафедратын себедисее. Региональный кин научный салаячыта наука доктора Татьяна Яковлевна Николаева, онна республикадагы иккис номердеги балыга неотложной кардиология отделениятын кардиолог браха Анна Владимировна Павлова, кепсиэхтере, псиэхтере, бияха кепсипсиолог. Белемнелен келен олор-олор, оно бастатан тронутын үтө күнінен. Үтө күнінен. Татьяна Яковлевна, онна Анна Владимировна, бұм региональный сосудистый кин, тәрелебітін омну ону сыла бұл бұд. Бұл әғарделебін, әйге тәрелетті, том бұл әйге отдел үлхеттерін, онна бұл региональный сосудистый стейкин ден бу онсыллаты терилибит олган баран симироттан элбах үлени хамнагы документи тон сыраны көрөн аралыбы да болот яныбынсе аны бастан историяны сырда таргыт боллар күндү истечилер күндү көрөчүлөр бүгүн биги региональный сосудистый центр 10 сылын юбилейи кепсиякпыт историялах боллагыды. Амбастан Якутия президента Егор Афанасьевич Борисов иккитыгынча онус сылга указ тагарбыта о совершенствовании медицинской помощи больным сердечно-сосудистыми заболеваниями в Беги Республика Вытыгар. И ты указ тахсара беремете кельбите виллен турар Россияга иккитыгынча хэтти сылтан эти программа кирбите оно биги республика вот в Дальний Восток бастакыннан кирбите того дехте халаячылар биги ничего идукой биттере оно ванник выгар биттера иккис республиканской балыгага агылдар болбута. Оно главный бураспыт Борис Витальевич Андреев, он на кине солбуячилара Ольга Викторовна Татаринова, солбуячта Валерий Сергеевич Игнатьев, нагаллахан терьер үлени ыппыттара. Кылгас биремеге кинелер бұрастары өріп біттір. Хамы надалақ бұрас болады, еті үрелер штатын наға ұлап бұта. Оны болдағына ханы оборудование, высокотехнологичный оборудованияны ұл бұттары. Учугай бай ремонт тоңыр бұттары. Оны 2-тігінші 11-іс хылға 11 күнге региональный сосудистый центр ағылыбыта. Бастакы бол халаячынтынан региональный сосудистый центрға наука кандидата, кардиолог Надежда Егоровна Егорова үлелебіті. Региональный сосудистый центрға хаста отделение аспыттара, түрдөн бес койкалах неврологическое отделение, как раз инсульттах, ғырғақтары МТР отделение ғылыбыта. Он тоғыз койкалах отделение реанимации и неотложной терапии ден ғылыбыта. Ме инсульттах ғырғақтарға. Он олох саңа направление кардиология ғылыбыта. Отут койкаға отделение неотложной кардиологии ден. Ол отделениеға палата интенсивной терапии алты койкалаға ден. Вот. Он ханга отделение сюбира ғылыбыта, как раз у кардиологии нагытта вирге өлелер отделение рентген-хирургических методов диагностики и лечения ден. Высокотехнологичное отделение. Ол ғылларға нарык нагачу оборудование кәлбіта.
Эти отделения на нагота лохбирга, гуляли это билигин дуляли нейрохирургическое отделение, КТ, МРТ отделение лара, то лаборатория, он на ну бар отделение лар эми кемелях болахтаради, то что ирахтар нага Эльбек ырылах, ырыхтар кирелер, инсультавыт или инфарктавыт ырыхтар. Атын патология тэмі олах эльбек. Онна этекпін бағарабын, что бігі халлывты кенниттен корат ырыхтары бары келелер. Ну, наха эльбек кихи келер эте. Үс тыхынча, үс тэн тақса тыхынча хылай. Ол жан нортон болтаратыхынча инсультах, кихи инфарктах, а атын ырыхтар барлана бары диагностическая ырыхтар. Хэп? Вот. Оны мне билеген ханыкпын бағарабын, наха эльбек үле барбута, бо неврология отделения тын баглавыта Земфира Макаровна Кузьминадин Россия онна беге республика вот үтүлях бырага кини боллагына эльбек сыл бу анге неврология үлелен келбит кихи бары билер бырага те урут нейрососудистый ден отделение бар эте ол базага эти региональный сосудистый центр как терилебите онна олох эми саңа отделение ғылыбыта реанимации, неотложной терапии только инсультах ирехтарга. Ол отделениені боллағына терейен солталах үляға тұрорбы кеге Горшенин Игорь Сергеевич ден болар. Кені ғағалабыта. Вот. Он нам 2011 сылға районнага эмие сосудистое отделениелар агылыбыттара мирнайга онна Нерингрига антон хаста гыл болан баран нюрбага агылыбыттара маяга агылыбыттара билеген боллагына вот аспыцылга алданга агылыбыта онна Ленскайга агыллары турар. Анан да история вот бара турар. Түлүпөн бар көрсөбүт. Алло. Ага, эстеби. Алло, дара болырың, аха, егін істебет? Ба, отын бұл хаңарабын дәуір. Хаңар, саңар, аха, істебет. Үйтек күнінен бұл оригинальный социалистый центр 10 сылдағы юбилейінен бұл медик үлігіттер бүтегері мақтанан тұран ағарды лейбет. Оннан историяға мен әбінен дияқтым бағарабын бастықы оригинальный социалистый центр ғылдытығар Хамы улыханы гөні очытағы бремеға министрінен өлелебет. Дробе Христовы министрі Вячеслав Лаврентьевич Александрову. Атықтың бағарабын. Ити кенелер министерства тұрорсан, оның ити әділенелер арылалар ден әтіқтың бағарабын кенелер олығымны мұқпысындады. Ондан халғы ол үлетін де ұлыстарға арылдытын барытын уже Александр Васильевич Горохов әмен министрін өлігіджен, жеті үлені салғы үлләбіттері дәнімен кенілерге ме дұробиялары гар, ғанда олықтыру гар, үшгей бірдің бағаран тұран мақтал тұлдарын әте қайын дені үңрабын. Мақтал бар кетігір. Мақтал. Иди, истечь вид, хама хепкетте, вини эти ахтагати вид. Вячеслав Лаврентьевич Александров, вот беремя министр дыгыдевата, вихикин яха хаста да кире гыдевыпыт, потому что бастан, икки тыгынча хэтти сылга бумаганы, вихи Земфира Макаровна нагытты белемне веппыт, бастан инсультере ырыхақтары әмтех болбыппыт, хэп, онтан кеннеки инсульт, он инфаркт вир курдуктар болады, олихин болла на Москва даганы, и билеген бары оннук центрдары халлар, то есть тымыр ырытын барытын әмтеллер, мейі тым мырын или хүрек тымырын. Анан бұл сосудистый центр көрдік болар. Ану Вячеслав Лаврентьевич бігіні өйді әбіті, үші өйдік, да, оны сөміне мақтаным әті Евгений Исаевна
Михайлова, кине она вице-президент это, он беги кине яхамия кирегидилопот, кирегидилопот, оно кине беги не нага я бите. Том бом Анна Владимировна бхарре, чем я хакобра инсульт, она инфаркт. Икен атан майгиннахаллар гынан баран атан-атан кайыскалактыр ди. Инфарктен токен? Инфарктен кардиологическая ыры. Оларды бұрыстойдук? Бұрыстойдук. Бұл аны сүрек тымырас сабылылар. Хан бөліксен қалар, оны тымыр сабылан қалағына, чоғыны уже хан үшөйдік барбап олар. Оны сүрек бүтчінгі питанияты қоқ қалар. Оны онтан бұрыстойдук әттіға сүрек бүтчінгі өлір. Инфарктен олын, да. Сүрек бүтчінгі өлір. Ага, сүрек бүтчінгі өлірі ол инфарктен болыр. Онтан инсульт? Инсульт болады уже кейімейден патологията. Мейтін тымыра. Ага, рағынай болыр. Эмеха болан қалады? Ангия. Маны қан әргейбе болан қалады? Қан бөлек болан қалар. Онна мейі сосудтарын бөлен көбігер. Оча ишемия болар. Ишемический инсульт. Либо сосуд бұстан қалар. Бұстан қалар, учана геморрагический инсульт. Ага, маны гематома өскір. Түліпен бар де бітіреді бар да. Көрсе біт? Алло! Алло, дарабалару. Дараба, ага. Істебет? Мен бұтуақ оңырым инсулу дебіта. Оны ты бұ кем... Кем әте, Кузмина үлелі ғырттағына ұрығынан нәмтәмміте. Дета? Оны бола наға сөйдік ұтуақта әмтейбден астына наға келі ақта біте. Оны ты қадде диспансер. Бірген үлелі дұғы уақыты. Бұларын күддіріне ғырыстақ бұна, құлын тұтарға ұрымына карантин болан тарқаған қал бұп-бұт. Онтан ұла оладды бұп-бұ. Оны айты күрде диспансер үлелі дұйден ұтарын. Бірген ковид болан үлеті тоқтаты ограниченайды күлелір бұғылақ. Олеген плановай ұрығақтар... Ой, что это королю вака хотелар. Симбир агая кихи королер ди. Ага, то министр бинен бу тох элбэх эркихи алжар диллер ди. Ути сураганен ду, а то бу инфарк, инсульт, этунен. Ити нэсэ психиатты? Инфарынан ага, большей своей массе эрджоны рычалар. Ага, онна была она, білген хомойохыгин инфаркт эдер хоус болу. Анна Владимировна, там бастаны и тем, это был кардиология отделения тегар улялиген, аджа отделения тегар төхөлбәк кихи киререй, төхөлбәк улхеп барый, улахам нас күнгіт қайдаға ахари. Ага, бу, кеті хүнче 11 сылға ме кардиологическое отделение сағылы бұта, неотложная кардиология ден. Она, беге, амбастан улялиргі улахан ирахан әді. Ага, оно беги салаячылар быт, бастыкы себе десебит Павлова Сардана Васильевна, региональный сосудистый центр салаячыта Надежда Егоровна Егорова, он на беги научный руководитель быт, Кылбанова Елена Семеновна Улаханы Камилес Питтере, он на Улене Турор Буттера. Ага, олеген бұл эфирінен туғанан ұлақандық мақтаны мәтекенелерге. Ага, білген әделене бұт болағына отут бір койкаға өлелер, ага, он на то гос реанимационный койка бар. Он на беге ишемическая болезнь сердца, инфаркт миокарда, прединфарктное состояние, ден диагноз тары оперативным путем МТБИТ. Ага, коронарография он робот, он на стентирование коронарных артерий. Просто это такая сюрях тымырдарын сабылыбы полақтарына ахан баран сүрек бетаниятын восстановигына бұд. Түліпен бар әбіт, көрсе бұд. Алло. Алло, дарабалары. Дараба. Дараба. Үйт әбіт та. Үйт, аха. Мен оған ерім үйткетін сұлла бұд. Басты күтін үйткетін үйткетін тоғы сұлға. Онтан халғы. Саңар-саңар, әйте тоқын арай жаған арағын. Онтан?
Экенекке канча ван тогосулга. Ха? Ван вала бу ковид келен инвалидке та хабатла. Оно кадда кана буте. Оно кадда сура. Мм, эки стөлүпөн алан кеби якара. Алло, дара болорун. Бир кие кеф, номно кеф силра балак. Алло, дара болорун, сибеске хаңа тагастыгыт ким кини? Мен. Ага. Ага, жаре тоо айталак кани. Коло мен баланы үсүлата би көтүрөт братым кемлиги чечкен үсүп болан үйүн үтөрөн кахыр үлөтүгө. Онна баланы намна тоо келерле реанимацияга. Ол реанимацияга келер комбараннар кайылдар. Корот бетелетин үттөр хатылар. Оно бала корот бетелеттере медиктер этеллер. Хасын үтөп деп Уанна ол нам реанимацията дәвленетін түйерін кәсіптер. Деген түйері оқтақтар еті. Оны түйерінлер өсі ол плюс ол беттілет хатын бейді үйтір болбұттыр, қораттыр. Инегінен бұйхамматаға әдәр бәлі-ақ өлбіті тоқ пенсияты бір хыл, бе-бей қоны қалбытығыр, оны көлін қалбыты. Оча отоға тіндік... Беттелет суалтып келдеги табыттем билинде кесиолорлары холо бир деп курдук. Униктилерден реклама атып көрдүрөчүлөр. Мен эрене мен токтатагам ди. Утуктары демин. Ону корот нам реанимацияда даже көрдөс беттелет үтүн ден. Даже нам реанимациятын токтаба тактар. Үтөй биттер. Хасын бир деп беттелер. О хасын уже битте болла. Өлөт өлөт болла ди. Уже Эмнек түгеннер баалар, дуп? Да, хамалтылах случай. Этим это киһи өлүтүгер хамай бастакы причина эти тымыр ырылары. Хүрэх она тымыр ырылары. Инсульт урукаттан киһи билеринен ырахан ыры. Урут боллагына биэхэн брахын ыйдивыттар өлөллөр эте. Тына халбыт жоннор инвалид болалар эте. Билеген бу медицина сайдан эңин өлөрөлөрө кычаата билеген летальный стиллер медицинский терминнен хеп холобур урут геморрагическая инсульта биэхэн хэтте он брахын жоннор өлөллөр билеген хүрбе бес брахын өлөллөр ишемическая инсульттан урут хүрбе бес брахын өлөрөтө билеген тогуз брахын өлөр. То есть бу РЦЦ агылан летальность кычаата. Инфаркт даганы, инсульт даганы, летальность буданны кычата. Онна демография, эми тох тенденциялах к снижению общей смертности, да, эти энек региональные первичные сосудистые отделениялар агылан ырыхтар улахан көмөнү ылалар. Болан баран, эсе бирде тиякпын багарым, инсульт, наха ырахан ыры, кенеттен лучше так тох надо, харыстан экканады инсульттан. Кайда харыстана бұд еқолы бұра? Инсульттан кеге харыстан ығын хөп. Тоға дейді кене маннык даровай кеге аға өскәвет. Инсульттан хүрақ ыры хақтар, тымыры ырыхтар, ханы ырыхтар, ыдялар. То есть уже ырылах тёнор осложнение болар. Инсульт осложнение. Уже бар ырыга. Холабур бу састах тёнор ылакка эти атеросклероз тем бар. Кихи бар это ыдер атеросклерозынан. Артериальная гипертония, хан тоға давление это үрдүр, онны көріғақ нағалбяқ. Үрдік давление алақ, жоннор болла, ана бұ кардиологтар бірелері болу нағалбяқтар. 4-5 брахын кехіте барады, олахан давление алақ. Оны хаджақ инсульттан харыстаны қанады. Давление алақ боллақыны эмихе қанады, бұрастарға хотору-хотору көрдері қанады. Оны олаққын көрін өққын нады. Асқын көрін өққын нады. Оны тоқ
хамсаны канада вообще хамсанар нага үчүгэй тымырдарга хамсанар эти хама үчүгэй кихи хамсанар кихи давление тада кычыр холестерин атүгэр онна болгана мейитин функцията когнитивные функции ден бар олеми чөлүгэр түгэр вот олихин кихи аныга кихи блин агаяхты хамсанар да скандинавская хамылар генадалар нахачу скандинавская хатбай эфиры пыкти мен аны көрбөтүм нахачу дик пропагандалаптыр се баган хачу анти де бу дабылане түгэр таксар жана сүрөктөрө илдерди ага эти бастан сүрөктөрө илдер болгон нукту битер дабыланеларыттан эти сүрөк илдерди кайдагы араганы болгон се ага муну бу Татьяна Яковлевна петин курдук профилактика не только инсульта но и инфаркта это была она чөл ологу тутуго ханада ага питание движение ага, у нас давление лах полохана, обязательно давление, ну, меридин надо, контроль лохун надо. А, давление постоянно урдук гдже гохтах. То есть так на давление урдук гдер болан эти карахох сор, бюргёх сор, краты мырдар он это бегам ёх сор мейге хэп. Он на краты мырдар борту болалар, сабылалар, ген он на учуге уже был баттар. Необратимый процесс начала этого. Олатолох дабыланилах жан көрдөрүн көрүнүктөрүнө да. Он эсе группа риска сахарный диабет жандары эме. Эми олох сахардарын чөйдү көрүнүктөрүн надо. Эндокринологка учокка туруктарын надо. Он опциянан хронической ырылах жандар браска учокка туруктарын надо. Профилактический осмотр эген барыктарын надо обязательно. Билеген жоннор наха табактылар, аргы хеллер. Табактагын ден наха кухан тымырга. Там вот оксухуаккана. Табактагыны гытта. Трибюнеры көрсөккө. Извиняюсь, табактарды тардагын эти доказанный фактор риска по сердечно-сосудистым заболеваниям. Же билебит. Алло, дарабаларым. Алло, здравствуйте. Ага, дараба, көрсөбүт эйтигин. Беребит. Беребин да. Ага, бер, истебит. Мен кыргыным болу 19 жылдагы инсульттан уктубут. Антан бу нирбан энергетиктер ырбыды бага алган агылбыттары 2 стимуле бүстүбүт. Аны илбетте дисиле операцияла биттере. Антан бу 2 болу жокуска экен бир иттен калдыпты. Мен реабилитациялар менен нәмен бир камар юкындым. Антан бул үс анабилизмен мектен тирге операцияла этилдер. Аны ол последствия тер буллар кенне билиген икки караа көйөн көрбөт онна өйөмөстөк итне эхи адделин ягатер эмтен яктын сатты деген үй табын региональный сосудистый центр кини боллагына реабилитация та бол инди кырыхтарга хатан реабилитация бат острое ырыхтары ялжа жана алар боллак кетчи да бастыкы бу хамай сыты береме тигер алар хеп атон ии кергенит реабилитацияны барыяктах аны центрдар баллар центр реабилитации инвалидов тен бар Рихарда Зорге он айны кыры хактары көрөллөр онна эмтилер вот эдер жактар болу потому что особарак найдальны кровоизлияние болот чересе бир хаста аневризма лах алло дарабаларың алло дараба ага истебит ага мине Итарыгы да мине бу региональный сосудистый центр канна бары, онна кайдак кийрени жинне эмтенен хөбү. Жа. Эсере севирде тевин. Иккис номерда республиканской Балыгага бар. Эти воллана центр экстренной медицинской помощи ден аттанар. Онна воллана ырыхтары хамы сыты береметигер эре угаллар. Хамы хыты, прямо можно сказать, с первой минуты у гохтарын хэп. Того дедак, бу инсульт саңа, бу вескенер дагына кихияха, чё дик көмөлөхөккө можно, да? Вот, арас технологиялы берейм баллар, тромболизис дененген ден. Атан, мен ылжан арыбы хантан билебин.
Да, вот инсульт признак дёнор билехтэхтер, онан информация баратурар, минханавар ихеми, олтухунан хылайы кэпсигит, хүрбэ тоқсус октябка дейн борьбы с инсультом дем болар, онна менде телевидение, радио, передача вё оңарачылар. Бастакы симптомнара хүрэх курдук болбатагда, хүрэх хыридана дёнор сразу 103 звонну. А там бегают, хтар бот элита то вот янхалар, а тогда истебет, хангата уллар яр. Сетугули тистинг эгарде болохтун тетимчаха, билигин бияка икистүм ахбит сагланар, ола бетер илжипбут уллар яр. Кихи санатынын олорарден мәнеға әппеттер олата өскөтен тоғараманды кухағаны әрі көрі хылжар боллаққына, кухағаны әрі ұрынғылы хылжар боллаққына дұробуян кеберен сөп. Онтан өскөте барытығар үшігейі көрі талы хараттаққына ән олоғын тулетті сырдыр, оныттан дұробуян дағыны бөғор күйірім. Білген бейеқа йога туғынан кепсияға, епсияға, Амира. Амираны гітті білсе бейт, жабастан бәйін тұскунан білсегеннер үтек өнінен Амира. Үтек өн болу ұқты. Мен Амира деммен, бәйім вихабилиттен тәріттәқпін. Улахан джекерген әтірі өбітім. Біргітір өбіттер әтті өбіт, әтті қыдалы қыз. Қағас оғы оғыны? Мен алтыс бұн. Оны өте алтта ден, алтта. Тыс оғыннан тірі бүтім, әтім яқы мен ұйы хыджар күрдің, ән алты харға анан, бұ жану күтті көрсен, көпсәтен, емсәтен, бұмы бәйін хайдарғар ананан тірі бүккінде күрдің кәнді кәйді бүтім, алты стентіл. Мен студионы хыджарымын кетәгі бәріне бар бұтым, екіз курстан, оны-онына бәріға бітерім барам, оны өләлі қал бұтым. Олантан хағалам бұта мен йогаға интерейхем. Ола тақасылардақы? Ол 14-14 ылғы бар бұдым. Онына 2-ші хүрбағадылы, онына олық сұйы хүрдің. Бұл пандемия қағаланыр дере? Аға, пандемия қағаланыр. Әтергадылы пандемия нене ағылық, онында кәнене ағылық деуі күрдің. Үтікен бігігіне бар бұдың ұларытта, тостуларытта бігігі сұйыннастар бұдың мандық инники көңге қалы дегі. Жәрі бастан йоғаны ғытты білсігі, қолары мен йоғы дейіне ола бұрыстайдық қандыры темсіп, білі мандық қанамарын оларған дейбі күрдіксе, ұнтын білін ола есігер кеддаққа йоғанан әлбақ кейі дұробиятын топсарда дей, оныттан йоғанан жарықтанар кейі әлбәті, ам бастан яқы бұл йоғаны ғытты білсігі, чоңы қытайғы бұл бұдады, өбетер манна ғыраттаққыны бұл бұдады. Әті әпкі әттің, мені мен ам бастан йоғаны бұл стереотиптарынан қаддағары тұра қаджады. Барыда қадда жікті байы жонно, жікті байы тұғырыған алла, демен ұлық ұрағына әрге әрдерім. Онтан бәйбін бұл ғатамын дұу қайдақты арас спорынан жақтан әретім. Боксты болын, тэквондо, тұққа тренажорқаға жарықтанан бәйбін көйдіретім. Әрәрі мейқіпті бәр ұлық тұқта ұғады. Күспінен ұлық ұққайын тұрамын жарықтан класс, йога класы, оны бұры бұлан көрек қаден жарықтадан көрдім. Оны ол күрдің тұғы бар, әтім бар төлілі әбіде. Күрді құбыр ұстой бай қамсаныңлар күрдің оңыр оған. Дәлбі тіретеген, дәлбі тұғы бар бұтшыңың бар, ихіне ағы бұтшыңдар бар, өлелілер қағандағаны мандық бұтшың бар дейбетек бұт кейі наоборот мандық энергияда әлбір, тұғыры барыңын жағын ұқын бағараған. Олығын наға да астым бұдым, онына тәкіралан бұманан жарқтанан ағаларын, ағалырым дүйдемін әне кіралан бұстақ-бұстақ жарқтанан ағала бұдым. Ол үкітін сүйін төкке кітайға жарым мұн. Дәді әтті ғала атада? Онды көбіді. Жәттон бастықы сұрын кәнеттен бұ, йога ден симбироттан кейі өйе ханаата әте сиіне болағы жүні қайдақ барды ән іскер кедді. Йога дейді. Опсайына мен онтан оның бұстық-бұстық жарықтың ғырыттағым дейді. Білезі алға жон мегін жарықтығыр. Онтан кәнінеке кейі әтігер қандығар мандық дейліңілағыны, нағанады баппалағыны әтің еқі төбіғар сайыры біттеу күрдің. Күске ұлық білдерер ән меқі. Мегін меқын ады яғынды оқты дейбі күрдің, мегінен жарқтан ағынды оқты дейін. Әтін бәйті әйеғандық сигнал ұйтар дейқі, олығыңды дейқі. Оны мен алынық күске әчәйі әді бұдым.
атағым қайдарым анда қаябыда. Хин тұтар, күске тұтар болыпта, ол нет бәтін батты хитсі бұдай біппін. Баттан хитсі бұдай біп, нет бәті, ол хин онтыла қамар бар, ең олы қындырыға рақын әті. Онтыла мүн мен бәйім жа бұмындық, бәйім тұққыдан тұрамын, бәйім олы хитсі кереммен, веретеммен, йоганы веретеммен, ол медитация денге кереммен, қыралан бәйбін осқыта. Вос эппин вос кутар гуэрин битим. Ол нербей вос куяр, кихе эти вос куяр, кихе ток куя. Мандык хэпке бирэмэдер кэлэн. Онтан хагалан кэрэлан хагалавудым. Ол икты хэнча гуэхэдэ аллах кэдэ. Да. Итаата икты хэнча гуэн тюэт сылтам аяннаанган, икты хэнча гуэн сэттага жа. Бээн кэхалганы көрсөөнгэн олах сагалырды хагалатын. Ага, билэгэн түлөпэн бар көрсөбит. Алло, эстэбит. Алло, здравствуйте. Дараба, ха. Мария Евгеньевна, мен тут бір вопрос тақсын. Беременнендерде тоғы бет етінік йога ерік бар бөді. Беременне қат болбы күргіттар білер күрдік әттері олар ер. Оны мен хомойу қыхын ол беременнендерген Аллах йоганы өріп бәтіғам. Йога бәйтінен әр жон ажырыға, Индияға бес кәбет жырық. Ол хин кәннеке ағайық ғылдағы да өте американкалар баранлар жақтарға аналманды күкірады күларып бұттар йоганы. Ол хин кейі бұ жақтар күз әті уынарығар анамыд кәннеке тұх комплексуңа ғолды бұд. Онды беременнендерген аң әме тұспа йога бар. Әлі мен қомайы қиын веріп бәтіғам, мен восстановление после родов дене веріп бітім, олонның қаддағын. Тихат болуын дене бәйім опытым оғады, олығын мен бәйім опытым нақпына, онны бәйім опытырамын, бәйім сеспіттен біләмін, кәндеке веретем дейханығын. Әлі интернетке ағаяқ тұқтар бар бұлатшылар, йогадлі біременіқтен, әлі мен тұқтеметі бәғатын істен, бәғат әккетін. Наха күске кихи бу испирин қырыстықтақ бұд үлкемге. Тоғалин иске кихи бәрді. Онын бу сихи уынар тұқтырыңыр оғын ұққағаптен мен құлы бұр тұқтығын. Йоғаннан көрдіққа. Аха, түліпен бар көрсөбіт. Алло. Алло. Дараба. Дараба. Жана Индира. Дараба. Ишве кәсетіне оңардар. Гематора бар болғана сөйдері. Ишве бай ауырылақ. Красавицалар бұл анышқалар қоттыран кәстім де. Ән жолым мен ікі анышқаларым бұл. Жоғылымды көр ой, әдір үші бай оғатты бәстәмі ері. Жа саға оғаты оң де. Жа үйоккен, үті ән әтерін көрдік, үліндтен келбет тоқ. Үнді бігі ай оқабы ұраты көшірдәқ. Бүгінді ән пайдақ келбеткен әтерін болар, түйіні. Оны ағылығын тоққа ғұрылар әй. Оны мен бірі ұланы өте жетім, түйба түйіріна. Оны бітеріне қар, ұлғыс бұтығар, күрдегас, әмәкен, кейпсі бәде. Жеті екелі мұй өктіңіна кәрсе әбіті. Бұл пәжіне түшкіті, бұл меймеге өт. Ән оқырдық, мұсты кейін түрен көтбір әрінде. Қайыры әлімені, жәтке бейті қай Эти видео ты нинка дырырыңыр ерерсер дыр бағалысты отчығына. Хэп, аха. Чәрі, тоқ чәді, эти аска елге тұғы-тұғы ағам деді. Эти кеге тұқ дейлер, йогаға тела, харам, души дейлер. Оны бігеге бұл испедегер дұға барден. Хақылы да өйде білінен күт барде, халғын күт. Олығын бігеге бұл әппетін. Ис сана бұдын құлабыр өй сана өттінен, әтхан өттінен барын ұрастық тұтықтақ бұд. Олыннан ән әме ұрастыға ұйықтақ бұд. Йогалар әтелерінен күхіл әт, ұнақ әте, хипіне әте, оны күрдіға күхілің нөғаттар, кейі әтігер тұқ. Наха ұрақан ден. Әрәрі ол тұқ бар кейі қабыл бадақ. Хорық жонға өпті бәр, хорық жонға өпті өспі. Хол өл мен бәйім өнергия бұнан дедәк қадағыны, мен қа өпті өспәт, олі хеммен оның қайы бұн. Хорығар ағайта бұн, хорығар курса әбітер балығынан ең маны келдер әбін. Ұрасты қағыты бұн. Газированнайдар, чипсылар деп күрдіқ оқ. Әті бігі күнай құққой сейбетті. Күнай хейтгі болақ. Атын оны бәған көрі құнады. Бәғар ғарахан хоғыс тиханыр болаққаны бұл кейі түстудуыра. Ән түгір әріққаны чәжір жүвәсе дейін болады. Ол жыңар нормальный состояние бол батақ. Олады әні әтін бұл меғы құхаған дән сигнал ұтағатыр. Сөп, аға. Түліпен бар әбіт көрсөбіт. Алло.
Алло, это кунина. Дараба. Мен туу итаргына. Давление алганнар йоганан жалпаны концептуде. Да. Әбәді әхіп бұрос болла, йоғанан жартаныққа әхіп әрәрі йоға жарығар бігі хорғар тәбәбіт аллара бар болар дөтті, наклон бәғатан ғора бұд. Онына бігі тұх тәбә сүрәқтан аллара болу хұқтақ, ондыққа талғықтақ бұд. Тоға ден аллара тәбәбіт сүрәқтан аллара бар боллағына қамы тәбәбітер түхер. Олеген бұқылы бұр сабақым орда еністен бар деп өтті, онында кейі өтебеті аллара төбөбідін қырады қантай өт кәндігер, аллара кәндігер. Давлене алақтар еме жарқтанықтың әп, жарқтанықтарын данады. Еме өте әппеккәділі инен әңге эфирға білі тұқтымыр тұғынан көсіп өтті. Оны білі жоң өте растяшқа, онына тұмбырдар бөленейлері ұлақан хебәстіқ. Растяшқа дейін бұл для красивого шпагата болбадақ. Қартысқаған аң болбадық, әті болдағаны қаған әргейірі үшігіндік әпке барары қаранан. Бұл қолы бұр нар олары бұтті, олығын бұл тұқ бұт, ақта бұтғыр бар, тұқтары, тұмырдары бартын баттан кәбе әбеді. Тұқ бар бұл өттік бірер бар тұмырдары. Оны бігі ұнларамыд, ұхатамыд, қаған барары қармандық тұқ арен бе, ол арен бер әбеді. Унары ханада. Растяжка ахара мандык барара эме кутталлах дзингар. Коллаген тут бу яха бир олаха берели коллагенген ахар туттан кебехенген кэджар хаскар коллагенген кейбэхха наоборот ол тухтарын иниддерин аны бис кебирэх болуқтарын хэб. Олеген эти барда тухтяха ортокуну булхады ханада. Золотая середина ден бар булуқтаға бехет. Ахара кюске өрі бар баққа, қандары да ахара қамсан маққа дағана емеді түйе әджі баққа. Орта тұнан мандық әпке бара, жарттың әджіққа әп. Антының ән инстаграмғар бұ сақалы, йоганы сақалы тұлынан үші бәді кепсеген бағараған де. Етіне тұқ, қағыңыттан енді қағалатын бәйін, оны түйел баққ Чебу тунан кесети ахпит, билигин бияка реклама ата хуттабул, оно тенисе хамсанилларга кадирях бичче, бу аларинерин эпитин, симбитин, кайда хамсанатан мут бияги дробия бутан, топсара бутан кадирях бит, биягиннин салди бирке болун. Әчілер бітігер, күндік әчілер бітігер әсетігілі тиістің әғарды болуқтын бігеқа йоғынан жарықтанар Амира келен ғылжытты олар аржыра. Амира инстаграмғыр бәйін бұ сұрыта әчіларғыр анаңынен наға жүдік йоғы тұхынан кепсиге, непсиген маны жон түхі ұлынар. Әті инстаграмғыр мен бұл ринғаттан хақалы ғырян хақала бұтым. Жон ұлынар әнтерегер Бұл мен тұқтан ханаттан хағала бұдым. Бігі бәбет түріт тұл бұтынан істеммет, ихіттәк бұтына ордық ұлымты әбіт, ұлына бұт. Әппетіне қам бұтынан ұлық өйді бүтті қады. Олеген мен оны өйдәмін, сақалы сұры хатамын, сақалы видеолар бар кәпсәмін, оны посттары тағарар по бұтым инстаграмға. Онына... Оннық йоганы хақылы тарғада хатыбын, жаңға өйдеті әребін. Білеміндік ұрық стереотиптарттан басқоланар санааттан, жон әлбәқтік қамсанарын тұғығар, бәйтін жеген чөл олыққа тардағарын тұғығар. Әпілті бәйін жүгіз жаңғыттан бұ әтті қыс біт кетінде, бұ әтті қыстан әйгіттен атын өсі кеме өз жарығарарды йоғанан? Ох. Ата бары дағаны әдір жұрттақтарына, осқолаға үнкіләнер, ұлланар бары ұнық. Әттің өйкір күттір. Атын йоғанан жарықтаны ден қаз бағар сасқа дері ден бұтты да? Ұнық. Қаз бағар сасқа жарықтаныққа әп. Әрәрі әт қан туғын особенностарын көрек қынады. Қолы бұр қырығы нар қамсына әжір болын кене әті емегес, гипкай.
бітті. Онтын біхеге бұл нарылыр ұбыт, хастақтар қамсынныңдар ағаяқ, олеген набыр ұбыт, құлыбыр күроға имегес болан кене растяшқын хайынлары хата баққа кене әтін күйгіддер, күғырдар қамсынныңлары берек қойып оғы, әдір кейеға да. Онтын хин хастақ кейеға кене қамсынныңда тейбәп болан, бастан иметтен, ұхатан, бұл растяшқын бастан бастар. Онтын ол кене бәтін өзі күрадық кынар бұл бұдың кәнеттен күйгіддер, күғырдар мандық тоқтары қамсынныңлары берек қойып. Мен бұл инструктор бұғытынан оның дейқпін хе. Жа инструктор бұхытына жоғына қайары бігі күн айы оларын әрін өлелі бейтсе, бұны қадар әппіт сеймет ұтуен ең қалбы күрдіп болар. Оны біл хасыр деген ұтуен тұрдақ бұтны ме сылайан қалбы күрдіп бола бұл деген құхан бай, хөп, өпсенен қамсаны бұт ағаяқ бұлла дебітті. Ол маны көрекке ол жеттен тақсан білі автобуынан дұу, таксинан дұу кәлер бітегер әрі қамар болақ бұт дебітті. Оны жабы оларын әрі өлелер жоңы қанды қамсаныңлары сөбелең әдей. Олорын жарықтан арға бұл сеспіт бергі күрдік маңдық олар ұбыт бары. Олар ұбыт. Бұл сеспітін маңдық көнілер үйқана да, ұнлар ұбыт. Оны үлі бүтін көліған барам бұл ұбыт, тұнылар ұбытығар, үйхатар да ұтыс бұтын. Оны бұл сеспітін кәдіп бәппіт, кәдерден әмі әбіне қоп бұп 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 бұ Аллара түйірді біт, еспетін қаптатты біт, күйіске бейхатардыңды біт, онына түн тағарар бұтығар оңа декке түсті біт. Қыратық маңна тұта біт, түнылар бұтығар бейхай көтеға біт, онына түн тағарар бұтыр әмейе. Бәй бәте көрдік қастадағының ұрыққа әр. Түнмұдан қайда қала бұты? Түнылар бұтығар. Мұны бұтынан? Мұнынан, түн тағарар бұтыр әмейе мұнынан. Бәй бәте көрдік қастада қатылыққа әр. Онына әсі бұ маңда көстір болдағына Күдірек бұн әп, бұқыл ауыр мен ұстылға ауыр бұн дей, ұстылға ауыр бұн, ұстыл күдетігер олар бұд. Әрін әртін түйек қан. Хеспет көне, оны бұл маңына атақ бұдың көтеған барам бұд, қанас топық бұдар ұрды бұд дей. Оны көне хестек, істіге ғанан бұл аллара тартыға бұд. Бұл маңына тартыққа сеспет тартылар. Күне бұға олар бұд сеспетін сеспет ғылай бұда, бұманна жәпчейір. Әне қастан ұра бұды? Әдіне бұманнық түсті бітті, оны таттан ұлара бұды. Ұлара бұды, ұлара бұды. Бұл мүнеуде ұлара бұққа әді. Көне хісті әді. Бұманнық тұқыр ер, ұлар дұққа тұқта тұға да бұқ. Көне болықта, Хасанны бұдың аллара түхәрі бір. Майбұны ғата бұд. Сөп, оды өсі қаталары деп біттерген. Әсінде болағына ұстыл күтітігір олар ұққына да. Қаңа сатақ бұд қолығыр көні, табуқ онына атақ тіліға бір маңдық тұққа болықтақ, линияға болықтақ. Онтан күратық тұқ бұдың күтіға бүт. Оңы атақ бұдын, көтіған баран қаңа сатақ үрдетігер, табуқ үрдетігер үрді бұд. Оны көне хестақ, хеспердің көнілерін баран бұд, аллара түйе бүт. Хес көне болықтақ. Оны отут хүкінде бір мүнінті тұтуққан ада. Оны аңар атақ бұдар әме қатылығы бұд. Атақ бұдың ұрам бұрам. Көңе қастығынар бұдар дұғы, ебітар қаған бағар дұғы. Қаған бағар. Бұл қолы бұр. Олар өл әқтір жас бола-бола, олар орын есендіктар дұны қайып. Тоға дейін, қазда жағы бұғы мандық, бүгін олар дұқы хес нагұрыс қаланлары жақты. Мандық күтадан қалбы, ғаран қалбы күрдік болар дейін. Ғаран қалар жар енді, мандық болады жа. Жаңа ға жүгей көрбі деп ол қытына ита қамсаныңлары қаяндағаны оңыр орын әте режиссердері мәме көрдік бүне қамсаны ба қамсаныңлар йогалан сағылан әрілдер сәп. Отын жа, ән бәң білергенен йога қас көріңі бар, онында мандық көріңінлері өттен тұққа-тұққан аллақтыр. Йога қаста көріңіне, қолы бір істебекіп болу йога, аянгара йога, хатха йога, кундалини йога, ин йога, енден арақсалдар. Мен болағаны бұл хатха йоганы вертебін, онында қыратық аянгара йога элементлерін келдері бін. Хатха йоганен хамы база. База бұл бігі әппетін қығынар бұтығар вертер. Отын ол кәнеттен өже қырылан бұл медитацияға да керек қағып. Отын аянгараден бұл кірпич егін тұттаған, ұстуылы тұттан, егін бігеге мандық спамагателіне инструменттар тұттан мұд. Әссөшігейдік мандық ұңларырға әтер астияшқылырға да мұд қамсаныңлар.
Хаб ин йога ден бу жактар ка анамыт йога. Уже мандык улары бит йога. Ол эме мандык сүгэ бай. Восстановление после родов и нанда кисер. Сеп аха. Тилипен баре бит кырсы бит. Алло, дараба лорон. Дараба. Алло. Дараба, ха, эсте бит. Дараба. Алло, дараба лорон. Ага. Мен бу йога. Это йога на жарстана кыя кабдали бен. Мақтал. Дуралуру, мен алтуаха астақпын, етчағым ғаджар, шарнир. Етчағым да, илин да? О, атағым, тағым оға етчаға. Атағым да, аха. Атағым. Аха. Оны қайттақ, ете йога управлениямен ұрыққа көбейш, өле қытта. Тақтар, атақ етчағаден Галина стоп да? Шарнир. Бұ мантығада болу. А, бұ еттік, аха. Крестец, он на бо сис, систем бо поясница на тебе. Эти была она, эми на арлор рота, эми тахар гыры, ди гыры болар. Эсэ была она тох бо таз барди, онан тынар гаверне кахеп. Бо кюнети галора бут, кастер да. Кастер ха, кастер ха. Тынылар бутыгар, этик бутын, бо таз кендигар, агала бут, кадэйбит, хахалыпта кахеп. Тынды харар бұдығар, бұ қырадық, бәк жөй бүт, онында таас ихидже кейдер. Отчағына тінне бұ крестес, сіз қырдыдан хыджар иңеддер тардылалар бұ тұқтар, бұтчыңлар. Рүйіне отчықтақ тына бұд, онында тынды хара бұд. Эти күрдік тына қынады, бұтанлық тына бұд. Резка бол баққа, бұтанлық тына қынады. Әссе болағына хиске хытарын табуғу бәйғар тардаған, қолы бұл хиске хыта бұд. Онда бұл қаптатшы ғыда қанады. Бұл хис, иккардынан мандық яма веске әбәтін күрдің, қаптатшы ғыдан баттан, сихи баттан, табуғы бәйіға тардан, еңдік ғынаны қанады. Оны қамсаныңдары бардан аргайдық оңырарды болады? Аргайдық оңырарды. Аргайдық бәйіне істесті. Резка болбадық. Біреме бітті мүктәрі жүгі ғабы дебіт. Хасырдағы оны кейхәңі йога ден арарабын дебітін дәнді туға біккені? Әті хасырда қолабыр қадар көхен барын ұқтан кәлепті, әтті шаға бұғыттақ бітті. Оны кейхі қадар көхер. Әме дағыны олығын маны кейхіні бәйіне ұңлар, бәйіне қамсатар маны қамсаныңлары оңырыққа
Антан кейхэд түтігер бігігі үлекен нетахан хылая бұд, атақ бұд сылайар сүрінен, онна сіз түгеға үлдерді. Ол онна бұ атаққа анаммыд, сізке анаммыд, қамсанныңлары оңруққа сәптен мандық сүбе бар. Оның кырылан видеолары мен тарабын, бәйім инстаграм бар, кейхэнгі йога дейінеме тарабытын бұғылағы да. Отан анан қыштектардағын егінде болар кейін? Ой, он дуго, он говорит, что он был. Он говорит, что он был. Он говорит, что келин булар гейн судургу булар он дуго кеди. Же он дата сакасирин лохтахтургар бэнг тух багаханан тиет дэнгэдэй. Мен багаханам дэн бэгатигар атыктахтык сыханнахын. Атыктабуллахтык сыханнахын. Эккетин Ахарыстан, Дэлбэ Хамсанын. Онна тух барта бир кейттен ағалынар дэханыгын. Бэгатин Көрінен үшіге екатыластық қатына, тұла аттығыдығар бар әйгеғат әме тұпсан еға. Оныттан бұл жеді үйгер, деревіне де үйгер бір кейі сағаладығына әлбәқ кейі маңдық бадыған, үтіктіген әме бұл сағалын сөпті. Оныттан Амира онны метерек боларың болар ден бағаған алақ бұд. Күндіс тәйтшер бұд жеб йоганан жарықтаның, Арғамақта. Оныттан анығыз кебереге көрсөк қадері дейбін. Көрсөк.